Kwa ya nebo Kass FM International nekoto Washington DC kemito Inokeles Kericho. Aye, saina kwany Chemirei. Yes. Irechi korotik raia kikat. Maimuch ilany lakini kobo titik chon kilei. Kongoi missing noni ko Chemirei. Mwa anyun kainaik kinge Chemirei kityo. Okay. Ngunon kongoi missing. Kainenyun kekurenon Francis Arap Koech. Ko kainetab Chemirei ko nombo tiendo. Kiaborowis Kipchamba ko wisyon. Konaman kokonaman any ot nguni. Mekingen kele Bras ngenyorwon Chemirei amune ale achomegei. Chomegei olimbo Kapsirich chomegei. Okay. Ko kit netaa alelen kongoi missing station ini kakibwa ra kenyon keyat. Keker kele ba konyon nini. Ko kiakebendi Nairobi Kass FM. Keba ketachech en Kass FM kikakibo Kipchamba ak boyon kikiboisie somok. Keba ketachech ine kabisa kwa kinyoketou tiendo. Nebore kongoi Kass FM konyon kotab lole maat. Kongoi Kass FM inyon kutitab kalenjin lazima komi tienoton. Miten. Ko kikichobe noton netai en Kass FM. Ko Kass FM komoni kokonyo baka gaa. Kokonyo baka gaa. Anakerin kenyitab 205 kininyon Nairobi. Nairobi, yes. Uon kitomo alande bitonin? Kitomo, kikitachak. Kiane ak Kipchamba Arap Riro. Arap Riro, aha. Ako kikonyo kones, lakini mang'alal ak Juliana. Okay. Kitinye karit neten mukunge nelel, amu kitokechut karit keng'alal. Aha, karit noton tokomiten. Kenyo kikatkei enyon. Ndokotuye nebore bakonoin aba kokikoik kebaut. Kenyit ata? Kenyit 14? Kichetaa keyat koyono. Kenyo keronjan tiendo ne Kipchamba keng'oing'oi kiyokwok any tienoton. Ko kongoi missing ako kit netaa kemwoe pole en boyot Toroitich arap Moi. Kilen pole ngwo boyot koru komie mokisich uwezo amu bore keswen karisiek kokobalak safari kolian kokakesich ine karit chukan bore nyokecheken komomi. Kele ko lazima kebwa amu kikile ngechelewan osinye ko kaikai kebwa kosir keteb kabisa. Ale tindinyo kikile ngechelewan nganda kakechelewan kebendi kora. Kobanyai. Ko kit netaa ko kongoi. Biik chomi tugul okochini kokotiet ale achomegei ako among'u ale chobegei akichek en elemi. Ko biikyuk chebo Kapsirich akoto ale omi ra station nemya nenyon nebo kalenjin. Kele kikuren Ainab Keles. Ainab Keles, yes. Kass FM. Kass FM, Ainab. Ainab Keles. Kass FM en Ainab Keles. Yes. So. Ainab Keles ko mara oker ni. Kosiru leon kobunu kano bwana. Kakibwan kele. Kobunu komosin amobunu komosi ko Ainab Keles. Olong'une Ainab Keles yobwani. Yes. Yeah. Ko kararan kongoi missing ketachech en taget nemie. Ako among'u ale kikere Chemirei ngunon en television. Kikere Chemirei. Kele bau kokoyosi. Chemirei. Ko kit nenam bwana any nekimwochin kondochi konye kokwo chito keba en chong'indo Masisi nemaba kikat biik kou echek wanamuziki moja moja kikat ak keechi chaik kikonye kokwo keba oloto yon uon makosa. Kokosome kikataten kokotiet ko kit netai nam bwana en emet. Ko kararan kotakai. Ane kekuron Francis Arap Koech Chemirei orenyun ko Kaptotonet. Kaptotonet tiondo ko? Tiondo ko ng'etunyo. Ng'etundo? Italo talait. Ko mi chebornyon chemiten. Ana ng'etunyo ana kemwoe boriet. Boriet ko ng'etunyo. Oret ko ng'etunyo. Ko orenyun ko Kaptotonet ako anwe kipsamaek. Tiondo anyun ko. Akan kibokwoek. Chepyoset. Okay. Inwe kipsamaindet. Inwe ainon? Kabisa mongen any ole koto. Inwe ko Konuet ko elekisiku mama. Koruchon. Elekisiku mama nenyu. Ya, komakimwa noton. Nekisiku mama nenyu ko Kipsamaek. Oh. Kiyobu Kipsamaek. Oh, yobu Kipsamaek. En Kipsigis konuet ko Kani boyot. Ko Toto. Kap Toto. Boyot ne noton? Wany ng'etundo. King'etu ng'ikan? Okay. Mongen any chekimwa amun chekiwole ngele kasarato kokitoko utunon ine tuguk ko kit nemie kotokibwot alak. Kipsamaek ko chekinootin. Ako mabete. Kong'eten Misri kainanano. Kipsamaechu. Ako bichu ko Kingele tuyet kekure Kipsamaek. Komi chi nekoesio ng'olyondoni koyan nibuch komakotokochobok. Ngotko kichor kiy chi akole chi machor. Kochome Kipsamaik. Ako nome ine. Kaile koitu chito kole onyoiwon katianet. Kongoi takai. Kongoi kokeker boisieng'ung studio neyoe ko kongoi. Kongoi amun kinyon any niton. Kakeker holit. Kakeker holit. Tun inyon ng'oi ane neyote Chemirei ine nyokeronjini kabisa holit komaobak. Kongoi missing. Jehova komong'u. Kikilen kesom kesiche. Ko kararan. Kongoi. Ko neng'ung oret kono? Kipkeles. Kipkeles. Kikenam ko oinonikan. Oinonikan Kipkeles. Ko makikat inyun kimwaitaen oinoni. Makikat. Ko Kipkeles any ko kimut lakwet nekitupche nekimenye tugul en gaa yun. Aha, okay. Ngunon tibikab yoto kwo buleyonisiek. Aha. Okay, ko Kipkeles anyun kiondo ko Ng'etundo. Okay. Anwe Kapsoigoek. Kapsoigoek. Koruchon nekimenye kikiboisien ko studio nguno temporary. Koruchon ko kibo Kapsoigoek. Okay. Kile bichu kibo Kapsoigoek. Kile kisau Kapsoigoek. Kapsoigoek. Ng'otiondenyon ko Moses Yegen. Yegen. Yegen ya bichuto. Ko ni mama chepyoset nengung. Nekiamutai nekiatun kobo Kapkoun. Kapkoun. Tiondo ko Kong'onyot. Kong'onyot. Kimwoe bichoto kimwoe. Ko kiamut kora nenyon age. Neng'ung? Mi gaa yu kora. Yenyon gaa inyokat kokoite chotupche. Kararan kotakai. Kongoi. Oso. Kongoi. Nono ko Francis Koech. Nakinai raini kainet. Kainet naat ko Chepirei. Kongoi. Kongoi missing. Kochi. Kitestai. Tibichu en kapsiricho. Netai akoiti chepyosenyun ne cheptab Kipokwoe kole ami elelo ra ami elelo. Aikotwon lagok chon tugul chon mi gaa. Ngokait ngoen sukul ile aitu koron. Takolo banda. Ak bikyok tugul en Kapsirich village. Kongoi missing. Kongoi missing. Yes, thank you.